Jom sama-sama kami, caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Al-Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad berbicara tentang adil. Di dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada hambanya baik daripada jin atau daripada manusia untuk bersikap adil. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Sesungguhnya Allah memerintah kamu untuk bersikap adil dan ihsan. Innallaha, sesungguhnya Allah memerintah kamu bil adli, untuk berlaku adil dan ihsan, dan melarang kamu berbuat fahsya, kekejian, kemungkaran, dan juga maksiat. Apa itu adil? Apa itu ihsan? Adil memberikan hak sesuai dengan syarak. Adil adalah memberikan hak sesuai yang dituntut oleh syarak. Adapun ihsan adalah memberikan yang lebih daripada haknya. Ihsan memberikan yang lebih daripada haknya. Yang kedua, adil juga menuntut hak kita sesuai dengan syarak. Adapun ihsan menggugurkan hak kita sesuai dengan syarak. Itu makna kepada adil dan ihsan. Contohnya, bila mana seseorang mempunyai hak kepada kita dengan hak tertentu, maka haknya dipenuhi. Berapa hak dia? Kalau di dalam harta dia berhak mendapatkan 10 ringgit, maka diberi 10 ringgit. Itu adil. Kalau hak kita daripada orang 10 ringgit, maka kita minta kita punya hak, itu pun juga adil karena hak kita yang dituntut. Ihsan memberikan hak orang lebih daripada sepatutnya. Orang berhak 10, bagi 15. Adapun hak kita bila mana boleh untuk digugurkan demi tidak memberatkan kepada orang lain memenuhi hak kita, maka itu pun juga bahagian daripada ihsan, menggugurkan hak kita daripada orang lain dengan memaafkan, dengan menghalalkan, dengan tidak menuntut. Itu bahagian daripada al-ihsan. Ini arti daripada adil dan juga ihsan. Maknanya adalah luas, baik itu terkait dengan perniagaan, baik itu terkait dengan kekeluargaan, baik itu hak suami dengan istri, hak orang tua dengan anak atau sebaliknya, hak jiran dengan jirannya, hak kawan dengan kawannya, hak ketua syarikat dengan anak buahnya, hak pemimpin negara kepada rakyatnya. Kesemua itu bahagian daripada area yang dituntut padanya keadilan. Jadi tidak terhad masalah konsep al-adlu, keadilan, hanya kepada pemimpin negara sahaja. Akan tetapi ia merangkumi kepada segala kalangan, termasuk di tengah-tengah rumah tangga kita, bahkan kepada diri kita sendiri. Hendaklah kita bersikap adil terhadap tangan kita, mata kita, telinga kita, karena kita adalah pemimpin kepada anggota badan kita, sebagaimana Imam Al-Haddad membahagikan rakyat yang ditadbir kepada dua golongan. Rakyat am adalah rakyat jelata, rakyat khas adalah anggota badan kita. Maka setiap kita adalah pemimpin kepada rakyatnya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pemimpin dan akan dipersoal tentang siapa yang dipimpin. Ar-rajulu, seorang lelaki, ra'in, menjadi pemimpin kepada siapa? Kepada ahli baitihi, kepada ahli keluarganya, kepada istrinya, kepada anaknya. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi,
maka dia akan dipertanggungjawabkan atas rakyatnya. An ra'iyatihi, ra'iyah, rakyat. Siapa? Lelaki di rumahnya menjadi pemimpin, dipertanggungjawabkan terhadap rakyatnya. Perempuan pun juga pemimpin. Terhadap siapa? Terhadap harta yang diamanahkan oleh suaminya dan juga anaknya serta rumah suaminya. Maka dia pun akan dipertanggungjawabkan terhadap rakyatnya. Siapa rakyatnya? Apa yang diamanahkan oleh suaminya dalam rumahnya, itu rakyat kepada perempuan juga. Kemudian wal khadimu ra'in, pembantu pun juga pemimpin. Terhadap apa? Terhadap tugas yang diberikan oleh tuannya, maka dia pun akan dipersoal terhadap rakyatnya yang dipimpin. Pembantu juga punya rakyat. Menjaga tugasan yang diamanahkan oleh majikannya, itu adalah bagian daripada tanggung jawab terhadap rakyatnya pembantu. Laki punya rakyat, perempuan punya rakyat, pembantu punya rakyat. Masing-masing akan dipertanggungjawabkan terhadap rakyatnya. Disimpulkan oleh Nabi, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Masing-masing daripada kamu adalah pemimpin dan akan dipersoal terhadap siapa yang dipimpin daripada rakyatnya. Faham dong? Dengan demikian kita dapat menyimpulkan arti kepimpinan adalah lebih luas, bukan hanya terhad kepada kepimpinan negara, daerah, kawasan, bandar, wilayah, tapi terhadap diri sendiri, terhadap rumah tangga pun kita adalah seorang pemimpin. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan yang akan dilindungi oleh Allah di hari tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Siapa yang pertama? Imamun adil, pemimpin yang adil. Sifat daripada pemimpin di sini dengan adil, karena tuntutan kepada setiap pemimpin adalah berlaku adil apapun yang dipimpin, siapapun yang memimpin. Tanggung jawabnya adalah adil terhadap area yang dia bertanggung jawab terhadap, termasuk juga kepimpinan terhadap dirinya sendiri. Imamun adil, apatah lagi kepemimpinan yang lebih luas. Walihada Imam Al-Haddad mendahulukan pembahasannya tentang konsep adil adalah terhadap diri sendiri, terhadap anggota badan kita yang 7. Apa saja? Yang pertama, lisan, pendengaran, penglihatan, perut, kemaluan, tangan, dan kaki. Ini anggota yang boleh berbuat kebaikan atau keburukan. Lisan, bercakap jujur, perkara yang baik. Bercakap dusta, perkara maksiat. Telinga, mendengar kebaikan, hal yang baik. Mendengar keburukan, maka hal yang maksiat. Demikian mata, demikian tangan, demikian kaki, demikian perut, demikian kemaluan. Oleh sebab yang sedemikian, seperti mana setiap pemimpin akan dipertanggungjawabkan terhadap rakyatnya, termasuk pemimpin kepada tubuh badannya sendiri, maka ia pun juga akan dipertanggungjawabkan terhadap rakyatnya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim dalam surat Yasin. Apa katanya? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari ini kami tutup mulut-mulut mereka. Yang ditutupnya sementara, karena sudah banyak mulut bercakap di dunia, maka satu masa nanti akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Maha berkuasa untuk menjadikan lisan ini tak boleh bercakap. Dan pernah pun Allah Subhanahu wa ta'ala memenuhi permintaan Nabi Zakaria untuk tidak mahu bercakap. Katanya ketika mendapat berita dari Allah
terhadap Nabi Zakaria kalau istrinya akan hamil dan melahirkan anak. Kata Nabi Zakaria, Rabbi ja'alli ayah, ya Allah jadikan untuk aku tanda kalau istriku hamil. Apa katanya? Qala ayatuka alla tukalliman nasa thalathata ayyam. Tanda kalau istrimu hamil, kamu tak boleh bercakap 3 hari. Dia serta-merta macam tu tak boleh bercakap. Kecuali tasbih berzikir boleh. Nak bercakap dengan orang tak boleh. Kan sama-sama lisan yang digunakan. Ini bertasbih guna lisan, bercakap pun guna lisan. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala yang menciptakan lisan memerintahkan kepada lisan boleh untuk berzikir, memerintahkan kepada lisan untuk tidak boleh bercakap, walaupun benda yang sama. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Maka bermula daripada istrinya hamil, Nabi Zakaria tak boleh bercakap kecuali zikir saja. Wahakadha nanti di hari kiamat, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, hari ini kami tutup mulut-mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim, yang akan bercakap kepada kami tangan-tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum, kesaksian tangan akan disaksikan oleh kaki, yakni kaki pun akan menjadi saksi betul kata tangan. Sebab ini tangan di kemana saja 24 jam dia bersama dengan kita. Dia tahu apa yang kita buat, walaupun tak punya mata, walaupun tak punya telinga, tapi sentiasa hari-hari dengan kita. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Bukankah ini akan independen dari bercakap? Akan bercakap. Kaki yang kita pakai, kita langkah kemana saja dia ikut hari ini, nanti satu hari akan bercakap. Ya Allah, saya dibawa pergi keluar negara, pergi masuk tempat yang tak elok, buat ini, buat itu. Nah, boleh bersembunyi daripada manusia saat ini. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, wa qalu li juludihim, manusia akan berbicara, berhujjah, memarahi kepada siapa? Kepada kulitnya sendiri. Li juludihim, mereka akan marah akan memarahi atau berhujjah dengan kulit badan mereka sendiri. Apa katanya? Lima syahidtum alaina, hai kulit. Kalau kulit ini kita semua tanpa terkecuali, daripada setiap organ bahagian daripada badan yang digunakan untuk hal yang maksiat, satu hari dia akan bercakap kepada Allah. Kenapa engkau menjadi saksi yang membawa hukuman kepada kami? Kata siapa? Kata lisan, kata mulut. Cakap dengan siapa? Dengan kulit badannya sendiri, dengan tangannya, dengan kakinya, dengan perutnya, dengan kemaluannya, dengan semua. Lima syahidtum alaina, kenapa kamu menjadi saksi yang membawa hukuman berat kepada kami? Kata kulit ini mengatakan, antaqanallah alladzi antaqa kulla syai', yang bikin saya bercakap ini Allah subhanahu wa ta'ala, yang boleh menjadikan segala sesuatu untuk bercakap.